Dame ni Debata, na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Amang inang, las rohanta nuaeng marningot hita di haluaon ni bangsonta, hari kemerdekaan yang ke-80 tahun. 80 tahun yang lalu, Tuhan memberikan berkat yang luar biasa kepada bangsa kita. Sampai saat ini selalu kita syukuri. Untuk itu, izinkan saya dulu menyapa kita semua dengan nuansa kemerdekaan. Jadi, molo hudok merdeka, dok hamu ma alusna, merdeka. Alai hucoba ma jo sian horong remaja dohot naposo ma jo mangalusi na parjolo. Remaja dengan naposo, merdeka! Masuk ma jo nuaeng tu horong ina. Horong ina, merdeka! Luar biasa. Horong ama, merdeka! Alai coba ma jo khusus tu lansia. Lansia ina dohot lansia ama. Alusi hamu ma jo. Sude lansia. Merdeka! Mauliate di Tuhan, amang inang. Boasa pola hucoba i? Karena memang tidak semua bisa mengucapkan kata merdeka itu dengan membara. Adong do jolma-jolma tingkatan-tingkatan ni, adong do halak maksudku. Adong do halak na memang molo diuji mandokkon sada hata, berbeda, sarupa do hatana, alai berbeda pangkorhonna, pangkilalaanna dohot halak na asing molo na asing i mandokkon. Jadi halak Batak adong do istilah marnampuna do, marnampuna do hata. Jadi ada orang-orang tertentu yang ketika dia mengucapkan satu kata, dia kelihatan lebih pas untuk mengucapkan itu daripada orang lain. Ndang na sembarangan didok i, ida ma nangkin remaja dohot naposo anggo songon hami on. Merdeka, ningon. Merdeka. Inna do. Inna do, angka hami angka sundut na umposo. Alai mulai ma nangkin lam tu sundut na matua, lam tu sundut angka lansia, memang ucapan merdeka itu lebih menggetar diucapkan oleh orang-orang tua, orang-orang lansia. Boasa? Ala tangkas dope dihilala nasida songon dia arga ni hata merdeka on. Bukan hanya sekedar ucapan, tetapi mereka betul-betul merasakan bagaimana suasana kemerdekaan itu adalah sesuatu yang sangat-sangat berharga dan harus disyukuri. Ala ni aha? Ala adong dope na tua-tua on na mengalami penjajahan. Adong na 94 tahun, berarti 14 tahun dia hidup dalam masa penjajahan. Adong 92 tahun, bahkan adong do ruasta 102 tahun. Nyonya Siregar, umur 102 tahun. Berarti 22 tahun dia hidup dalam masa penjajahan. Jadi molo laho hamu tu jabu ni Inang Siregar, ba pintor iendehon i do lagu Jepang. I do, nga hea au diboan sintuanta tu Nyonya Siregar, ba pintor iendehon ibana do lagu Jepang. Ndang binoto aha artina, aha ni penjajahan i, longkot dope di memorina, jala di bagasan pangkilalaanna. Sehingga molo didok merdeka, pasti mereka akan sangat-sangat memberikan hati dan pikiran kekuatan untuk mengucapkan kata merdeka. Alani Sude hita sahali nai, tacoba ma jo, nang pe so masa penjajahan di hita na jolo, tacoba ma jo mangarimangi. Memang kemerdekaan ini adalah sesuatu yang sangat-sangat berharga, sesuatu yang sangat kita syukuri, termasuk remaja dan pemuda. Syukuri, syukuri kemerdekaan yang Tuhan berikan. Semua kita, mari kita ucapkan lebih hidup kata merdeka itu. Merdeka! Tong do songon i hubereng. Ya, tapaloas ma dirinta, amang inang, nuaeng manangihon hata ni Debata, sian 1 Petrus bindu 2 ayat 11 sahat tu ayat 17. 1 Petrus 2 ayat 11 sahat tu ayat 17, hujaha ma tu hita, songon on ma didok. Ale angka haholongan, huapoi ma hamu, songon angka paisolat jala halak dagang. Orom hamu ma angka hisap-hisap ni roha sibuk, na maralo dompak partondion. Marparange na denggan ma hamu di tonga-tonga ni angka parbegu, asa ia adong na pahata-hatahon hamu songon angka parjahat, gabe dipasangap nasida Debata di ari panuluhan i, dung diida denggan ni ulaonmuna. Unduk ma hamu maradophon nasa uhum na sinuan di hajolmaon ala ni Tuhan i, nang maradophon raja parhuaso parginjang, nang maradophon panguhum angka na sinuruna maminsang angka sibahen na jahat, alai mamuji ia siula na denggan. Ai on do lomo ni roha ni Debata, naeng ma marhite sian ulaon na denggan pompomanmuna haotoon ni halak na hurang roha. Ai angka naung malua do hamu. Alai unang ma pinangke haluaon i mangondingi hajahaton, songon angka naposo ni Debata ma tahe. Marhapantunon ma hamu tu sasude, haholongi hamu ma angka dongan, habiari ma Debata, pasangap ma raja. Disi ma sahatna. Amang inang, mulak ma muse taringot tu kemerdekaan manang haluaon na mansai arga di bagasan ngolunta na tahalashon sinuaeng on. Tontu, molo didok penjajahan atau parhatobanon, sude do hita ndang setuju, ndang i? Ada di sini yang setuju terjadi penjajahan atau perbudakan? Tidak ada. Tidak ada yang setuju. Tetapi di partangiangan nga hudok on na ari i, tetapi sebenarnya firman Tuhan atau Alkitab mencatat bahwa perbudakan itu diizinkan oleh Tuhan. Jadi boha do nuaeng hita, na maralo do nuaeng hita tu Tuhan? Tuhan mengizinkan perbudakan. Kenapa kita mengatakan kita tidak setuju dengan perbudakan? Abraham itu punya budak, namanya Eliezer. Ndang holan si Eliezer, alai holan si Eliezer do na tangkas dibaen goarna disi. Alai godang budak ni si Abraham na asing. Si Sara punya budak, i ma si Hagar. Yakub punya budak. Semua tokoh-tokoh besar Israel, Salomo, Daud, punya budak. Tuhan mengizinkan perbudakan, penjajahan. Alai, nang pe songon i, adong tuan dan ada budak. Yang Tuhan tidak izinkan apa? Yang Tuhan tidak izinkan adalah tindakan semena-mena di dalam hubungan tuan dan budak. Tuhan izinkan hubungan antara tuan dan budak terjadi, tapi Tuhan tidak izinkan ada tindakan semena-mena antara tuan dan budak. Sehingga Tuhan membuat peraturan dalam hubungan itu. Jala unang heran hita nuaeng, itu juga yang kita hidupi sampai sekarang. Kalau dulu disebut tuan dan budak, kalau sekarang disebut bos dan bawahan, direktur dan di bawahnya, pasti ada hubungan, hubungan kerja. Pasti ada yang di atas dan ada yang di bawah. Ada bosnya, ada anggotanya. Ada kepala dan ada anggotanya. Itu juga hubungan-hubungan itu yang sebenarnya berlaku sampai sekarang. Dan ada aturan di dalam setiap hubungan itu. Holan na diperhalus do. Molo na jolo didok hatoban, molo nuaeng didok parkarejo. Ba molo di halak Batak na jolo didok, molo adong pangurupi di jabuna, hatoban. Alai molo saonnari didok pangurupi, bahasa Indonesianya lebih halus, asisten rumah tangga, dan lain sebagainya. Hanya memoles istilah-istilah yang lebih sopan. Dan itu kita alami di semua lingkungan kehidupan kita. Di gereja pe songon i. Na jolo molo sanga hami on, aha do didok? Pandita aha do hami molo songon na jolo? Pandita? Unang pandita pembantu, ngeri be. Pendeta diperbantukan. Unang pandita pembantu ate, songon na so tarjalo tondi niba mambege. Tetapi kita lihat orang mulai merasa bahwa itu kurang pas, sehingga sebutannya digantikan dengan istilah pendeta fungsional. Songon na jago do memang istilah fungsional on. Naek do nian marwah niba pendeta fungsional ninna. Alai pada dasarna sama saja. Ai i do tong hadirionna. Hanya sebenarnya proses penggantian-penggantian nama. Nah, jadi yang diatur itu adalah sifat, bukan persoalan struktur, bukan persoalan tuan dan budak, bukan persoalan bos dan anak buah. Itu tetap sah sampai sekarang. Tetapi sifat-sifat kita di setiap posisi kita Tuhan atur. Jangan ada tuan yang semena-mena kepada budaknya. Aturan ni Tuhan do i. Jangan ada tuan yang menyakiti budaknya. I ma pangidoan ni Debata. Tu budak pe songon i. Hamu angka hatoban, unang adong hamu na lari sian tuanmuna. Jangan ada yang coba-coba menyakiti dan melawan kepada tuannya. Unduk ma hamu tu tuanmuna, ninna do tu angka hatoban. Hamu angka tuan, haholongi hamu, ondingi hamu, urupi hamu angka hatobanmuna. Jala di taon na paonomhon, palua hamu nasida songon halak na malua. I ma angka aturan ni Debata. Jadi penjajahan bukan persoalan posisi, tetapi penjajahan itu persoalan karakter. Siapa pun dan di mana pun posisinya, dia bisa memiliki karakter penjajah. Tidak hanya bos yang bisa memiliki karakter penjajah. Anak buah pe, anggota pe, boi do menjajah ketika karakternya memang sudah karakter seorang penjajah. I do na naeng dibolongkon nuaeng di bagasan sadari on, amang. Sifat-sifat penjajah itu jangan ada dalam diri kita. Hansit do dijajah. Hansit. Ba luar biasa, molo sian cerita-cerita do angka buku, ba luar biasa do hansitna na dijajah. Bayangkan kita tidak punya hak. Kita tidak punya hak untuk melakukan apa yang kita inginkan. Kita hanya bisa melakukan apa yang diinginkan oleh penguasa atau tuan kita. Itu hal yang sangat, sangat tidak mengenakkan. Kalau kita tahu itu tidak mengenakkan, maka jangan jajah siapa pun. Jangan jajah siapa pun. Husungkun ma jo hamu sude. Menurut pangkilalaanmuna, nga merdeka hita nuaeng on? Nga botul-botul merdeka hita di situasi hangoluan sisonnari on? Belum. Boasa? Kenapa belum merdeka? Boasa? Baen ma jo alasanna sada. Pajak tinggi. Kebebasan beribadah. Dohot lan angka na asing nai ate. Banyak yang merasa bahwa kehidupannya di tengah-tengah zaman sekarang, di negara yang kita cintai ini, Indonesia ini, sebenarnya belum merdeka. Godang na mandok songon i. Karena dia dan banyak orang, kita merasa masih dijajah dengan sistem, dengan keadaan, dan dengan lain hal yang membatasi setiap kebebasan kita. Alai husungkun ma jo tu hita muse. Kalau kita memang merasa masih terjajah sampai hari ini, Jujur ma jo hita. Jujur ma jo hita. Apakah sampai hari ini kita sudah betul-betul tidak pernah menjajah orang lain? Boha do? Nga piga adong do halak dijajah hamu? Daong. Adong do halak na diparhatoban hamu? Daong, mauliate di Tuhan Debata Jahowa. Amang inang, penjajahan itu sebenarnya kita alami, tetapi kita harus jujur, kita juga sering menjajah kehidupan orang lain. Ndang hudok, au pe olo do sipata songon i. Au pe olo do, tanpa sadar saya sudah menjajah kehidupan orang lain. Tanpa sadar saya sudah menyusahkan kehidupan orang lain. Tanpa sadar saya sudah mengintervensi, menekan kehidupan orang lain, menyakiti perasaan orang lain, tidak menghargai orang lain, menghina orang lain. Itu bagian dari mental-mental penjajah. I do da, ingkon akuanta do i. Ini persoalan mental, ndang persoalan aha nuaeng on. Posisi, persoalan mental. Angka ama, angka ina di jabu, boha, naung merdeka be do sude? Manang adong, boha angka ina di jabu, nga merasa merdeka hamu di jabu? Nunga merdeka ate, i do, ala saking merdekana hamu godang angka ama merasa terjajah. I do. Begitu juga di lingkungan kita sehari-hari, di komunitas kita. Boha, naung tahargai do sude jolma, naung taparsangapi do sude halak, naung tabaen do angka na denggan tu angka donganta, manang holan menekan do hita, manang holan mengintervensi, manang holan ndang menghargai do ulaonta, manang hatanta on hata na mambaen hansit ni roha ni dongan, merendahkan dongan. Atik na i dope tahangoluhon sahat tu saonari on. Hudok ma amang inang, hombar tu hatorangan ni turpuk on. Pangalaho-pangalaho sisongon i do pangalaho ni penjajah yang harus dibuang dari dalam diri. Yang harus dibuang dari dalam diri. Jadi kebebasan dalam pandangan iman itu bukan pembebasan atau kemerdekaan seperti yang kita rayakan hari ini. Tetapi kemerdekaan dalam pandangan firman bebas dari sifat-sifat yang seperti tadi. Bebas dari sifat-sifat yang merugikan, mengancam, dan sengaja menyakiti, menindas kehidupan orang lain. Ingkon bolong do pangalaho sisongon i sian hita, baru pe jolma na merdeka hita, hombar tu panatapan ni hata ni Debata. Sehingga Tuhan mengatakan pada kita hari ini, amang inang, didok di ayat 11 i, ale angka haholongan, huapoi ma hamu songon angka paisolat jala halak dagang. Orom hamu ma, orom hamu ma angka hisap-hisap ni roha sibuk. Dia do hisap-hisap ni roha sibuk? Di Galatia jumpangta do i. Kebencian, pemfitnahan, kejahatan, dan lain sebagainya yang menyakiti kehidupan orang lain. Angka roha-roha sibuk do i na ingkon sibolongkonon sian dirinta. Dipaingot hita, kemerdekaan sejati itu adalah merdeka dari sifat-sifat yang seperti itu. Alai amang pandita, ndang mungkin boi malua sian roha dohot ngolu na sisongon i. Karena kita sampai sekarang juga ditekan. Kita sampai sekarang orang menjahati. Kita sampai sekarang di mana pun berada orang selalu melakukan yang tidak baik kepada kita. Masa kita harus baik kepada mereka? Masa kita harus menghargai orang yang menghina kita? Masa kita, itu tidak adil. Tetapi Tuhan berkata demikian. Kristus na tahaporseai, iba pe sipata ndang siap di pikiran, ai boha do Tuhan on, gabe hira na halak na oto do hami ibaen. I do. Boasa dipaksa Tuhan on burju hita di sude kondisi? Ni on turpuk on, surat on dipasahat si Paulus tu angka donganna na tongon di bagasan panggosagosaon ni halak panggomgomi hatiha i. Alai i ma hata ni si Paulus, e hamu, nang pe digosagosa hamu, alai so tung gabe parjahat hamu. Walaupun kamu menerima banyak kejahatan di kehidupanmu, ingatlah kamu sudah dimerdekakan dari Kristus, jangan menjadi jahat. Ndang na borat i, ba borat-ian do da. Borat-ian. Korban iba, alai ndang boi iba gabe pelaku. Holan ingkon gabe posisi korban ma iba torus. Tidak diperkenankan untuk membalas dengan hal yang serupa. Itu sebuah keadaan yang sulit di dalam diri. Alai taida ma sian ngolu ni na manurat turpuk on, sian ngolu ni si Petrus. Petrus itu dulu orangnya sangat temperamen. Petrus itu dulu orangnya betul-betul garang dan pejuang. Diingot hamu do na di aha ibana pinggol ni soldadu i? I ma temperamen ni si Petrus, sanga adong na mangganggu ibana, mangganggu komunitasna, ba pintor ditebas ibana do da. I do. Alai ida ma ngolu ni si Petrus, dungkon jumpa jala manjalo Jesus Kristus di bagasan ngoluna. Nang pe marjahat jolma tu ibana, on ma hatana, unang, unang gabe jahat hamu. Ba i do portibi on. Gok angka hajahaton di bagasan. Alai hita, hita nga tajalo Kristus, nunga dipalua hita sian angka roha-roha hadagingon. Bagaimanapun orang berbuat jahat kepada kita, jangan pernah menjadi jahat. Bagaimanapun orang menyakiti hati kita, jangan sakiti hati orang lain. Bagaimanapun sakitnya berhubungan karena ketidakbaikan perilaku orang lain, jangan biarkan dirimu menjadi jahat. Tetapi, alai, pangalaho ni Kristus i ma patudu tu nasida, ninna. Asa molo jumpa tingkina, sadar do i angka parjahat i, ninna si Petrus di surat on. Yang Kristus lakukan, yang Kristus ajarkan, itulah tunjukkan untuk orang-orang jahat di sekitarmu. Tu angka halak parbegu i, ninna. Itulah tunjukkan. Kalau kamu disakiti, mungkin itu hal yang menyakitkan, tetapi kita harus sadar, Kristus telah memerdekakan kita dari sifat-sifat buruk. Meski dia menyakitiku, aku akan berusaha untuk menunjukkan kebaikan kepadanya. I ma ngolu ni halak Kristen na sintong jala porsea ma hita, tung mansai borat situtu do mangkangoluhon ngolu sisongon i. Alai marhite Jesus Kristus, anggiat dipargogoi hita paluahon pangalaho-pangalaho dohot roha-roha daging di bagasan ngolu on. Unang be adong, manang songon dia pe donganna i, unang be adong na manjahati i. Manang songon dia pe hurang ni donganna i, unang be adong yang menghina dan merendahkan. Tetapi orang yang sudah dimerdekakan Kristus, pekerjaannya membangkitkan, menolong, mengasihi, merangkul satu sama lain. Itulah keluarga dan persekutuan yang hidup di dalam Kristus. Jadi mari kita saling menopang satu sama lain. Mari kita saling mengasihi satu sama lain. Di setiap kekurangan, manang boha pe maol ni manjalo hadirion ni dongan i, setidakna jangan itu membuat dirimu menjadi kehilangan Kristus di dalam hati. Molo hira so tolap be mamereng pangalaho ni dongan i, ba mandao sian i. Mandao. Supaya dirimu jangan menjadi jahat. Molo so tolap be. Ai i do, Padan na Robi pe i do didok, paingot donganmu sahali, molo ndang ditangihon, paingot paduahalihon, molo ndang ditangihon, tinggalhon. Nga malua hosam sian i. Jadi ada batas-batas kita. Dan Tuhan sangat membatasi kita untuk menjadi jahat. Jadi, au tertarik do, adong istilah ni psikologi mandok, pelaku kejahatan itu cenderung berasal dari korban kejahatan. Pelaku kejahatan itu cenderung berasal dari korban kejahatan. Tapi di dalam Kristus itu tidak boleh terjadi. Meski kita menjadi korban kejahatan, kita tidak dibenarkan untuk menjadi pelaku kejahatan. Meski kita korban kejahatan, Kita tidak dibenarkan untuk menjadi pelaku kejahatan, tetapi tetaplah menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan di kehidupan kita. I do na ginoaranna merdeka manang na pinalua ni Jesus Kristus. Alani i amang inang, unduk ma hita tu Jesus Kristus na paluahon hita. Ingot, hita na dipalua do, ndang na malua sandiri. Na dipalua Jesus Kristus do hita. Alani molo naung dipalua Jesus Kristus do hita, Jesus Kristus do nampuna hita. Alani molo Jesus Kristus do nampuna hita, unduk ma hita tu Jesus Kristus. I do konsep ni perbudakan. Kalau ada tuan dan budaknya, tuannya menjadi pemilik budak itu sepenuhnya. Tetapi kalau ada yang menebus budak itu, budak itu menjadi pemilik penebusnya. Songon i do Jesus Kristus. Diparhatoban dosa do hita najolo, alai ro Jesus Kristus tu tonga-tonga ni portibi on. Dilehon hosana tu hita asa malua hita sian parhatobanon ni dosa. Nuaeng ndang ampuna ni dosa be hita. Ndang di gomgoman ni huaso ni dosa do hita. Alai nuaeng nunga Jesus Kristus manggomgom jala nampuna hita. Ingot ampuna ni Jesus Kristus do ahu. Ingot ampuna ni Jesus Kristus do hita. Alani molo ampuna ni Jesus Kristus do hita, unduk ma hita tu Jesus Kristus. Borat do soso-soso ni Jesus Kristus di bagasan ngolu on, borat. Alai songon hatoban, songon nampuna ni Jesus Kristus hita, ndang adong hata na asing, asing ni mauliate Tuhan, unduk ahu tu Ho. Ndang adong hata na asing, asing ni mauliate Tuhan, unduk ahu tu Ho. Untuk itu, mari, menjadi Kristen itu betul-betul berat, tetapi menjadi Kristen itu membawa kita kepada kehidupan. Boi annon diuduti hamu sahat tu pasal 2, dipatorang do disi. Memang borat, ndang tarbaen, ndang tarbaen. Alai nunga jumolo Jesus Kristus patuduhon ngolu na songon i tu hita. Ihuthon ma bogas ni patna i, ninna si Petrus. Hansit, hansit, alai tu hangoluan do ujungna. Dipasu-pasu Tuhanta hita saluhutna, mangkalashon jala manghangoluhon haluaon na sian Tuhan i. Amen. Martangiang hita. Mauliate Tuhan Debata Jahowa, di bagasan sadari on, huingot hami muse Tuhan pambahenanmu na mansai balga tu bangsonami. Dilehon Ho haluaon sian penjajahan. Tuhan, nunga 80 taon didalani hami, didalani bangsonami ngolu na marhaluaon. Saluhutna i ala asi dohot holong ni roham. Ajari ganup hami Tuhan, manghamauliatehon haluaon na pinasahatmi. Marhite na olo hami manghangoluhon ngolu na malua. Tuhan Debata Jahowa, molo tung pe malua hami sian penjajahan, alai huhatindangkon hami, jotjot dope hami ndang malua sian roha dosa. Olo dope hami Tuhan jongjong songon halak penjajah tu ngolu ni humaliangnami, tu ngolu ni angka dongannami, tu ngolu ni keluarganami. Mambahen hansit roha ni angka dongan, mambahen susah ngolu ni angka dongan. Tuhan Debata Jahowa, sungguli ganup rohanami be, asa situtu hubolongkon hami pangalaho sisongon i, asa naeng ma nian songon halak na pinaluam hami, na olo gabe halak paluahon jolma, na olo gabe halak na mangurupi jolma, mangolu songon halak naung pinaluam mambahen angka na uli na denggan. Tuhan, paloas hami manghangoluhon hatami di ganup ngolunami be. Songon i nang Tuhan Debata Jahowa di tongatonga ni huriam HKBP Reformanda, di sude angka ulaon dohot sangkap panghobasion na adong di huriam on Tuhan. Pasupasu ma saluhutna i, ramoti sude angka parhalado nang dongan ruas ni huria Tuhan, asa di bagasan sada ni roha, dame ni roha hami marparsaoran jala manghobasi di tongatonga ni huriam. Tuhan Debata Jahowa, molo tung adong sian angka dongannami na di bagasan parsahiton, asi roham Tuhan Debata Jahowa, Ho ma na mangalehon hahipason, mangalehon hamalumon. Molo tung adong, Tuhan, na di bagasan parungkilon, asi roham Tuhan Debata Jahowa, urupi, dongani, parbisuhi nasida, Tuhan, asa boi mangadopi angka pergumulan-pergumulan ni ganup na adong di ngolunami be. Tuhan Debata Jahowa, godang angka dosanami, godang angka hahurangan dohot hasalannami. Asi roham di saluhutna i. Sesa ma sude, jala jalo ma tangiangnami, mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Taparade ma peleanta, marende ma hita.